Laib lub. Pom pom mus vaj txais yam ko xwb mog. Pab saib li. Coob tag tag, nim no yus noj nqaij nkaus huj na nim no na. No. Kuv puab qhov kaum. Kuv puab pem, kuv pem. No tsob ua hlob kuv ua, hlob kuv ua xav khais. Tsob niam, tsob niam, hlob kuv ua xav khais os. Tus no nce ntoo cum. Coob tiag. Koj tsis hnov cas? Ua dev ko. Ib puas yam. Tau. Cov me nyuam yaus no tsis tau los pheej ua luaj tiag txav zej na. Tau lawm. Ua tias yiag cuag ncaj liam xwb. Tus no ua xav khais cas na, nyob saum ntoo kue. Tus no tsis pom. Ib tug nyob saum xes, nce los saum xes kue os, ib tug nyob saum tsob ntoo, ua nrom poob ntoo thiab tau su noj. Tus tswv thauj tuaj yog tus uas tau dov qas lug no. Los pem no, los pem no, los pem no lawv tuaj kev os. Tag các em nha, các chị phụ nữ này, sao năm mới này nó có sức đi làm. Cho tắm cho mát mà. Đấy, mỗi thằng đàn ông phải tặng một cái cho đàn bà mình nhá. Chị em về mà tắm mát quá. Nej txais tas khaj pawv, khiav pais no nej cov me nyuam yaus na. No nyab npoo nqa, nyab paws los thiab. Puas cas, puas cas xav luag. Tus hluas no tsis tau muaj tus hlub na, leej twg tsis tau muaj tus hlub xav tus hlub no tis tas na. Zoo nraug tshaj plaws, luag ntxhi xwb. Tus no hu ua Puas Caj no tsis muaj cuab muaj yim os. Nej twg hlub no pab kom like kom share, pom luag ntxhi tom no mas ua kom pom tseeb tso. No zoo nraug mus no na. Leej twg nyiam thiab hlub ces ho pab yuav khaub ncaws hnav, tus no mas tsis tau muaj tub na. Zoo tag tus saud xav khai. Tso nrad kiag ntxawm niam, ib ntsis twb cum nrad os. Ib ntsis tuav nyias qhov nyiaj, ib ntsis khaj cum tuav nyiaj thiab ntag os. Ub, lawv cum tau. Tua kuv niam no ne. Kuv niam yog. Ceev ntsoov muab them ya os, tav to tiag. Paub na. Niam sib tsis, hais peb tsev no, peb tsis muaj li. Dab tus ntsuab yawg. Hais twg ces nrov ntwg ntag, txhaws qab thiab. Tso nrad, mus nrad tsis txaj li. Ib ntsis khaj tuav cua ngov ib leeg ob tsig xya os. Tsuag mas nyab pov lauj. Muaj diam ntxaus hais tib ntswg los vwg los. Nyab pov lauj txhob tso nrad na, hais ntsis lawv cuam na. Neb me yau khiav mus mas. Tso ntawd os. Hlob Teev mas thiaj kuaj tau ntau. Hlob Teev mas tso ntawd mas neeg thiaj pom txais tas li tsis pom. Tej zaum yog kuj na. Pem zos ua ke. Tsuas yog paub ces mus tsis tas kom meej. Yog tsu lawv tau, lawv cov niam tsev lawv ob lub neej lawv tau yom, tau txhua nrho yom, pog txiaj neb kom tau thiab, koj niam neb tau, tau txhua txhua. Ai niam, lawv txhob txwm hais kom yus poob qab me. Tau tiag, koj tus nyuam kub. Yam no tso tau ntau dhau. Kav tas yim fuv na. Ub, ntau.